Mayambu ahanba magtada kanglelay pong original gi maikadagi bisok khairakpamna taram noksari channel asina nga sisu tabada kitujung ba phawraba subscribers nga thabira po wari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nungsibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapong phanba matamda sarugya biboina adomna like amadi subscribe share to biro mahaduna jari subscribe to matamda bell icon du on to biro mathangi wari thaglapa matamda adomgi phone da phangna bagi damakta adu de wari sia hongna ba tawsaraki thaudo se matam kuiraba tungi wari amakakni matam adu dai khoi gi munga sia suki matik yamna na taisa da bahai ba doirami ai khoi baba gi hek manau nu pa si yamna na taisa da bahai ba doirami hana bobo hoi pupu hoi leiringai matamdadi kaka se kasu thudokpa amata hek tawramde bobok amadi pupu hek laikhidaba matam kharagi matungda kaka se natai sadaba horaklami matam madudai khoise football tournament silibani haidana lamse arapada salami aisi lamase khara lapna saluraba matungda yumda halakpani numisu khara tare imana balaikai ki imana ba amana santa lamsu punab lapana tabanina nang nathanta dum haloda aisu isasi wa be mandana adum sanghauragi aisu imana baduda hoi bhai asum taudana imana badu adum sanghauri aisu adum lakli konthong thangba maike somse sangge haidana isi wakhalda sabyung na khalak laba matam maduda isada kaya hainingba phawdi as konthong maike somda sangada basi aidi onthona tankreda kaka sinaga hanaga mawang mana boy ready phaba mawang su iman mana de as tankreda haidana isi sangi ai khoi gi mamang thangba sarukta kaka si sab yungba makhai lepaga leirami matawadu daina kaka da kaka de sida kedaramino kaka do wade matangang de musin muba makhai sab yungduna lepi matawadu dai si masidi mata mani haidana khara thuna sangsili asuna sangba matam maduda ai samuk laithoktu na muk yengmai handa mukti kanagumba amata su lairamdri isas ingak-ngakle kaka sauju wada lairamba taine aduga kanagumba amata su lairamdi ai si hanna phawba amata yengba tawda baba ga ima ga manakta paraparap sangsilakle baba su ima su sakhumda pulap puna laiminarami aina babada baba aina hojik lakpada kaka su lairami aina kaka haina kawbudasu kakado amata kumlakte aina tung laithoktu namuk yenglubadasu kanagumba amata hek lairamde babana khangdre dai bungo tawrisi inaw no pani nang adu tawribado phattaba thabakni tawganu haigadabadasu masasi iping baduda aidi kaya wari sanabase pamdrabani yengo nangi kakasi khara section sajana sati sallo handa maraka simong am itaw tawi nahan makai ga iman manati kasu thoina kaiba tawdaba inaw no pani adubu naboka napug hek laikhidaba matam masida matam kharagi matungda mahakasi hektak beram ika karakli adum na haiba matam maduda aina hoi baba aboka pupuga hek laikhidaba kana sida beram ika karakli giamenga mate hek tadi aduna nasado kasu thudokpa amata tawdaba gumna nasado kithi kirum satkanu kasu thudokpa amata tawdaba gumna nasadu yamna free oina kidaba saraga sallo aisho hoi haidana yare numitumadi aishu isasi ware haidana pop taba makai pothari nongalamdagi pungani makai taslaklaba madugi matamni aikhoi kaka ga aikhoi gasi yum thangnare kaka ga aikhoi gasi tainaba hingkhol karak asida kanagumba nupa mana hingkhol asi sidokpagi thudekpagi makhol ama hekta tarai matawadu dai simikap su khara tholakle khara ngantana numitumadi ai simikap nganna thorakpaduda ai suma khola do tarakpani kainoda ayuk angan ba mata masida sambal singa se hekta thudekpagi makhola matari basina sipu kanana no haina sumna muklai thudekpagi makhol singa do laibak amu sujenbagi makhol tarai makhol pumnamak singa do taba ngamlaktabaduda aisi amutang di thoklaga yengloge haidana wakhalda khalakle aisi mapanda thonga do lona hangthok labakan maning thong tamna aisi lakpa horakle maning thonga do su khara sui as tanti tankreda
ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯀꯥꯔꯛ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯀꯥꯏ ꯇꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯉꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯖꯥꯅꯩ꯫ ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯄꯜ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ, ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯀꯤ ꯀꯤꯔꯛꯇꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤꯗ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ, ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ナꯏꯅ ꯂꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯤꯐꯤꯟꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯂꯤ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯨꯁꯥ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯐꯥ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ, ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ. ꯃꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯔ ꯉꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯅꯪ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯛꯂꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯗꯥ, ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯗꯗꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯁꯣꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯈꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯍꯪꯉꯨ. ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯍꯪꯉꯨ. ꯕꯕꯥꯅ, ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯁꯥꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯉꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯕꯕꯥꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯂꯤ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯈꯔ ꯀꯥꯔꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ. ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗ ꯇꯧꯕꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯅ. ꯑꯇꯩꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯈꯤ ꯁꯕꯣꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯇꯞꯊꯈꯣ. ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯁꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯏ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯍꯦꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯉꯣꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯣ ꯀꯧꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ dadaagi phibam adu uba matamda imagi ibungo imadi mangjaredana hairaga kolaga kappa horakle babana sumaina sum tawduna leibadi yaroi amakha thangba nangi napudo madu muktang kaurusi alo ibungo aina baba oina sapiruro aidi ima mathanda thanambasi yaroi dada si kari kumba lakna phana ba ngamlaktrabadi ai lehogdaba yaroi baba su hoi nang lehoro ai chatlage haidana sakre makha thangbada leiba ipu khara khara maibo iba bidhu ko bamalai ipu bidhu asi baba na puduna lakle aduka baba na su kai kaino pau khara tamlaba matungda ipu bidhu aduna yengle ipu bidhu na yengba matamda asumna hairakhi dasa somba thirakpada nasa no pa hala sida ta kibani onthona su phatkidreda khura pumnamak sing asi kanana tawbano ya nang asi phawa khangdribra aidi hekta ubada
Nangi pokminaba nasinanaw narem khaki nanaw oirabasu aidi yamna sawninggi. Yengo, nangi hek pokminaba nanaw nupa ni haibada sibu lemjaribra. Nangi hek nasa nupa sida mahakna sayeng tawduna thazilaklibasi sibu phariba thabaklo. Aidi yamna taliko. Se. Ngasigi oinadi ngakthok singdoknaba kaino khara tawramlagi. Aduga fatragana hayeng nongalaklaba kanda phajana lai khuram thoksi. Asi hairaga ipubi dhuoduna laigi tingi khara khuramlami. Masigi matung dadado masado khara pop taba makai masasi khara naheduna hanagi matawgum tumina laikhare. Babana khura laigi tingi ngakthok singdoknabasi hayeng tawba ngasimak tawba yaroidra. Hayeng sangdakragadi aidi thengtabase kaya thoina pambo oidre. Yengoi ai ngasise laigi thawg tawgadaba mi ki lai sanaba loisinggadaba pung 12 tarakpa matamda thauram ama lei. Nangise pharak khara taba haibado oikadore. Hayeng gyan tana tawrasi ai lasu lake. Ngasigi oinadi si khak tawrisina dum yaranida nasa nupa si sungi haktang lairabadi gyan taraklani. Asum tawdana ipubi dhuodu sodumak satkirami. Numitumadi babana sumnahai. Kaya mathong sadriba angangno. Khangninang karigumba lai khurambasida amukke henna henjelaklabadi nang aina kaidawge haibadi yamo. Asum tawdana numitumadi dadasi gyan taba ngamda adumak tumthakre. Nongalaklaba matamda dadado gyan tarakle. Masado sumako ingaw ngawi haidana tawrami. Ngarang thokiba thokdoksing ado aina hangi. Maduda dadana sumna hairaki. Aidi nungaina adumak pothajarabani. Aduda nangga sak chap manaba misak ama phamang asida lepaga leirami. Aidi nang oiraboy khaludana kaidawrage haiduna isi mangwai hawai hangubaduda mahakna aigi sasinam silakibani. Madugi matungda isi gyan adumak taakidri. Asi hairaga ngarang thokiba thokdoksing ado isu babaga imagada dadasu loina tamli. Babaga imaga naika aikhoi hum sangduna pausing ado dadada loina tamba matamda dadagi masadu yamna ngaklami. Dadasu masasi sawa sumusum hengkalai. Adubu kanada kari tawruni migdi mahai posemni. Aduna tawrunu aikhoi gisu khara ngakthoknaba tawsi haidana babana thimjilami. Numit adugi ayukni. Numit adugi ayuktuda babana ipubi dhuodo lai khuramnaba kauba sakhi. Tawadaba ipubi dhuodo khudaki oiba khudakta lai khuramba ama sanggadaba lai haidana atopa lam amada sakhirami. Numitumadi babasu masado kitangdi sauningi. Lai khuram si haikraga atopa thaba amada adumak sakhre haidana babasi yamna saurami. Imana atopa thabak salabasu horay nungdangla hayeng ayukla adum laksa sanida ngasigi oinadi pangnaba kujulai khamse khara mai tharaga okthoasi. Adubudi yaida aduda khangdri gyanmenga amate hek tadi. Masigi angang asin handak marak tawriba mawng matawsing asi aigi pokminaba inaw nupado masibu mahogsagi inaw nupadura. Ai khaluba matamda isasi prok sakna khangba haibado oire. Haidana numidangki matamdasu ipubi dhuodo laktri. Lai khuram kidore haibagi sanel khara phangbara khangdi. Numitumadi hekta tamthiba mawngda tamnaba horaklami. Dadasu masado kire haidana mahaksu phamungi nakal thangba saru kasiladuda tupak tasinduna tumina laiki. Numitumadi maning thongsu yamna namlai. Madugi sumathakta aiga tainabada lairiba phaklang asi sidai goro khotlaga kanagumba nupa amana Rosan haiduna dadagi ming asi yamna kaurai. Dadasu adumna kaurakpaduda masado hekta kiba haibada oirami. Numitumadi yumthak thangba saru kasi sulaitana amata hek lairamdi. Mi amana sathok sasin tawbagumna gigit lawn hekta namlai. Madugi sumathakta hingkhola koibasi suru naithekton hekta koisa chatpagumna makhol khara tholai. Nupa amaga nupi amaga maning thong thangba saruk asida wari watai sanadana sumban suraga nokhedana tawbagi makhol su yamna tai. Aikhoi sinumitumadi kidana babaga imaga nasu kidana aikhoi si pulap punna tasilna laiminaba haibado oirami. Baba sungarang tawkiba mawng matawsing ado amuk tawrakadra haidana dadasi yamna kupna senarami. Asumna tawraba matung kuwana thangda nupa amana yamna kanna na heduna tasaw kauraga yana khagi pareng asida kocha chatpagum tawrai.
ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯀꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯨꯏ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯀꯀꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯀꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ, ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ, ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ, ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯥꯗꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ, ꯅꯪ ꯇꯧꯅꯨ ꯀꯣ, ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯗꯗꯥꯒꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯥꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯀꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯈꯤꯇꯪꯈꯛ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯙꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯕꯤꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯇꯝ khara khajiktang di kasu thudokpa kaiba mata tawkhidri matam asi khara sakibana aikoisi ingna sikna leiba haibadu oiri adubu nongma ikhang khangaudana yoksang thagi matam su yoksilakpanina harau kumai si asuki matik yamna tawrami mafam khudingi thabal su silami aisi thabal chalubani thabal chalubaduda imana su khara thuna hanjilaklo khara nganna hanjilakadabani haidana yamna kana hayawi adubu inkhalakpa pakhang masana ha oirubani na aikoisu koi balangba se asuki matik yamna pami aduna thabal asi khara thengna su aikoina loiba phawbo songba haibadu oirami mafam khudingi satuna aikoisi thabal phajana songlami laikai gi manaba singadusu gari puthokuna pulap satuna aikoisi thabal yamna nungaiba haibadu oirami asumna aikoina thabal halaklaba matam pungadu ama makhai tasilakli thabal gi raga daisi aki akhang ama te nangdana adum lakhibani adubu laikai gi imanaba amana santa nangbu thabal asi khanbudi halakle yum phawbo thinjimbiyo haibro imanaba duda ina isasi kidaba saraga yaranida nang adum hanbam thokpa adum hankro isasi kasu thudokpa amata tawroi haidana imanaba do mahak sodum satkirami ai sodum sanglakle aina sanglakpa kana duda gi tung thangba saruk asi masida kanagumba amana innarakpagumna tung asida khongpham khara lakpagumna makhol khara tholakle aisu karino haidana si aina thangba khong ado saplepi aina satpado lepi bamakai tungda laklibadu su khongpham ado lepi kaino da aina laklibasi tung thangba khonjela si su sap hekta lepi amutang yengsira haidana si phalai thoktuna yengloi adubu kanagumba amata di leibu uramdi kanagumba amata slaiti aduga kana sidi bera manida aisu kitang thuna sanghorage haidana si khongado thang dana khara thuna lakpani adubu mangama ipang pangde asuk yamna ten khraba lamasida satpa matam dai sui sa se mangama ipang da baduda aigi sa se karino haidana khalakle tung thangba sarukta sumi mari manga juru tawduna wari watai sanabagum nai ki tung asida koin inabagumna tawrakle yumthak thangba sarukta su git haidana nambagi makholasi taba horakle babana imungdagi kanano haidana yamna kana lawi babana lawbagi makhola doi sutai adubu aigi sasi sildagi wa amata thola o haiba yakidri wa ngang baso mata tholak tabaduda aigi sasi thak nikpa makai
ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯇꯧꯗ ꯖꯨꯔꯨ ꯖꯨꯔꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯀꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯨ ꯕꯤꯙꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯕꯤꯙꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯅꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯁꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯕꯤꯙꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯔꯣꯝ ꯄꯥꯔꯣ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯐꯥꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅ ꯄꯨꯅꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯕꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯀꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯀꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯣꯝꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯚꯦꯟ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫